Tswv koj me puas yog? Tseem muab yeeb ua tsis qi moog thiab. Yeeb nees no txawv dua li, loj loj dub dub chis chis, haus tsis dawb ho dub. Ib yam lawv ib yam haus thiab. Es cas poj niam tuaj thiab los? Nkees luaj li. Ntoo. Neb pheej yuav haus me xwb mas. Kuv muab neb tso hauv no hauv kom ntsis lawv tuaj muab neb ntes rau kuv thiaj tau nyiaj, kuv thiaj nce ib kawm. Xaj koj twb, neb twb muaj tus hlawv tus haus ua cas. Ua cas leej twg txiav taws ti nkaus pem tej no thiab na, ua npog lawm na. Tsis no mas koj luaj qhov tas, luaj kiag thaiv kev xwb li.